Siapnya sebutkan kadaharan khas orang Sunda. Pais. Cimplung, Cimplung, Gemblong. gemblong, sale, sale, Keripik sampe. keripik sampe, ubi, ubi, Caruluk. lantak, lantak, opak, opak, Nyek. pais tahu, Garinang. Raginang. kutu mayang, putu mayan, Rangining. rangining, kue ali, Kolontong emak. lontong emak, wajib, wajib, Donat aja kasih lah. papais, papais. Akhirnya Dah. sakumaha Sunda mana?